Hello everyone, welcome to Wizard Educational Institute. As always, we are going to discuss some important current affairs topics. Today, we have picked these 4 topics and we are going to discuss this. Number 1, Los Angeles Olympics, যেটো 2028 চনত হ'ব লগা হৈছে তাত women representation in the history of Olympics men representation কে বেছি হ'ব 50.5% ওচৰা-ওচৰি women representation হ'ব. So it's a historic feat আমি এটো চাম. Next, National Critical Mineral Mission, যেটো ভাৰত চৰকাৰে লঞ্চ কৰিছিল, এটো নিউজত আছে আৰু ইয়াৰ ওপৰত প্ৰিলিমছত আৰু মেইনছত দুইটাতে কোৱেশ্চন আহিব পাৰে. ৰিসেন্টলি USA কোল যেটো আছে তাক ক্ৰিটিক্যাল মিনাৰেল হিচাপে ঘোষণা কৰাৰ চিন্তা চৰ্চা কৰিছে. তৃতীয় টপিকটো হৈছে পিৰিয়ডিক লেবাৰ ফোৰ্স সাৰ্ভে. কি ধৰা পৰিছে সাৰ্ভেটোত আমি সেইখিনি চাম. ইয়াৰ লগতে আমি চাম ওল্ড হোমিওপ্যাথি ডে, যেটো এপ্ৰিলৰ 10 তাৰিখে প্ৰতি বছৰে পালন কৰি অহা হয়. আহকচোন প্ৰথম টপিকটো women majority at Los Angeles Games. For the first time in the history of the Olympics, they will have more sports than men. Men representation hobo 5543, women representation tar comparison 5655. 16 women's teams in football. 4টা টিম বহুৱা হৈছে আৰু 4টা টিম মেনৰ ফালৰ পৰা কমাই দিয়া হৈছে. Historic milestone কিয় হয়? The for the first time in Olympic history, more women than men will compete at the 2026 Los Angeles Olympics. Last যেটো Olympics হেতু পেৰিছত হৈছিল, নিশ্চয় জানে 2024 চনত 4 বছৰ মূৰে মূৰে Olympics হৈ থাকে. Changes made by IOC, that is International Olympic Association. Men's football teams reduced from 16 to 12. On the other hand, women's football teams increased from 12 to 16. Then 2 new teams added in women's water polo, 1 new weight category added in women's boxing. As a result, this has increased the women, Olympic participants to 5655 compared to 5543, which is men representation. Progress made over the years. আমি যদি চাও প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে women হলে অলিম্পিক্সত পাৰ্টিসিপেট কৰিছিল 1900. প্ৰথম অলিম্পিক্স 1892 এথেন্সত হৈছিল, আমি জানো হেতু. Women's boxing was introduced only in 2012. Women's boxing প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে 2012 চনত ইন্ট্ৰোডিউস কৰা হৈছিল আৰু আমাৰ ভাৰতৰ পৰা কোনে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছিল আৰু পদকো দেখিবলৈ সক্ষম হৈছিল, ব্ৰঞ্জ মেডেল. তেখেতৰ নাম নিশ্চয় জানে, মেৰী কম, মণিপুৰৰ মেৰী কম. With just 3 categories versus 10 for men. সেই সময়ত 3টা ক্যাটেগৰি হে আছিল বক্সিংত আৰু মেনৰ কাৰণে 10টা আছিল. 2024 অলিম্পিক্সত ইকুৱেল ইভেন্টস ফৰ মেন এণ্ড ওমেন. এটো ইম্পৰ্টেন্ট এটা ফ্যাক্ট হয়, আপকামিং প্ৰিলিমছত স্টেটমেন্ট বেসিছত সুধিব পাৰে যে Paris Olympics was the first such Olympics where men and women's events were equal in number. So hoy representation in India at Paris 2024, India had 45 women athletes out of 110. Indian contingent of 110 Olympian asile, tar bhitorat 45 জন women asile. Next topic to loisu National Critical Minerals Mission. Critical mineral determine koribo je bhovishyote kun economic growth kiman agbahe. China hok, USA hok, India hok, যিমান এম্বিশিয়াস টার্গেট রাখিব তার সমান্তরাল ভাবে এই ক্রিটিক্যাল মিনারেল বুৰতো মানে ইম্পৰ্টেন্স বা নজৰ দিব লাগিব. ক্রিটিক্যাল মিনারেলস কাৰণে ভাৰত চৰকাৰে ন্যাশনাল ক্রিটিক্যাল মিনারেলস মিশন লঞ্চ কৰিছে. তাত 30টা মিনাৰেলক ক্রিটিক্যাল মিনাৰেল হিচাপে ঘোষণা কৰিছে. আমি চাও ন্যাশনাল কিয় ক্রিটিক্যাল মিনাৰেলবোৰ ইম্পৰ্টেন্ট হয়. These are essential for clean energy technologies. আমি যে ভৱিষ্যতে কাৰ্বন এমিশন কমাব বিচাৰিছো, নেট জিৰো কান্ট্ৰি হ'ব বিচাৰিছো, ভাৰতে 2070 চনৰ টাৰ্গেট ৰাখিছে. সো সেই ক্ষেত্ৰত এই ক্লিন এনাৰ্জি টেকনলজিৰ দৰকাৰ পৰিব, লাইক সোলাৰ পেনেল হওক বা উইণ্ড টাৰবাইন হওক, ইলেক্ট্ৰিক ভেহিকেল হওক, এনাৰ্জি ষ্টৰেজ সিস্টেম হওক, এই সবতে কমন বস্তুটো হৈছে ক্রিটিক্যাল মিনারেল. কিয়নো এই বস্তুবিলাক নহলে মানে
এইটো হয় চিপ চিপটো নহলে ব্ৰেইনটো নহলে বডিটো গঠন নহয় তো সিমিলাৰলি এই ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলবোৰে হে এই ডাঙৰ ডাঙৰ সোলাৰ পেনেলবোৰ গঠন কৰাত সহায় কৰে বা উইণ্ড টাৰবাইনবোৰ গঠন কৰাত সহায় কৰে বা এনাৰ্জি ষ্টৰেজ সিস্টেমবোৰ বনোৱাত সহায় কৰে টু সিকিউৰ দিস ৰিসোৰ্সেস ইন্ডিয়া লঞ্চ দা NCMM that is National Critical Minerals Mission to ensure their long term availability and processing. Critical minerals are essential for a country's economic development and national security. এই দুটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট আমি যদি $5 trillion ইকোনমি হ'ব বিচাৰিছো ইউ নো 2030 লৈকে বা আমি 2047 চনলৈকে ইউ নো থাৰ্ড মোস্ট ইকোনমিক্যালি ডেভেলপড কান্ট্ৰি হ'ব বিচাৰিছো দ্যাট ইজ এডভান্সড কান্ট্ৰি হ'ব বিচাৰিছো বা নেশ্যনেল সিকিউৰিটি আজিকালি যিবোৰ ওয়াৰফেয়াৰ হৈ আছে সেইবিলাক স্পেচত হৈ আছে স্পেচ ওয়াৰফেয়াৰ এটা ইউ নো এটা নতুন সিস্টেম হয় আৰু তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰতো ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলছে দৰকাৰ আমি যদি যিবিলাক পায়োনিয়াৰিং কান্ট্ৰি আছে হিয়তৰ লগত কম্পিট কৰিব বিচাৰো ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলছ lack of availability or concentration in few geographical locations can lead to supply chain vulnerabilities mainly কিছুমান স্পেসিফিক জিওগ্ৰাফিত হে এবোৰ পোৱা যায় যেনেকুৱা লিথিয়াম ট্ৰায়াঙ্গল বুলি আৰ্জেন্টিনা বলিভিয়া আৰু চিলে কোৱা হয় ABC কান্ট্ৰিজ আৰু অস্ট্ৰেলিয়াত কিছু পৰিমাণে পোৱা যায় ইয়াৰ বাহিৰে বাকি কতো পোৱা নাযায় সো যদি আমি হেবোৰ সিকিউৰ কৰিব নোৱাৰো তেতে সাপ্লাই চেইন ডিসৰাপশন হ'ব পাৰে আজিৰ যি ইউ নো গ্লোবেলাইজেশনৰ পৰা ইউ নো ৰিজনালাইজেশনলৈ ঘূৰি আহিছে ডোনাল্ড ট্ৰাম্প অহাৰ পিছততো আৰু হেতু বেছিকে দেখা গৈছে যেটো গ্লোবেল অৰ্ডাৰ সেইখিনি একেবাৰে ইউ নো বিশৃংখলতাত আছে সো এই ক্ৰিটিকেল মিনাৰেবল বোৰ ইউ নো সিকিউৰ কৰাৰ কাৰণে ভাৰত চৰকাৰে এই মিছনটো লঞ্চ কৰিছে মেইন অবজেক্টিভবোৰ হৈছে টু সিকিউৰ ইণ্ডিয়াছ ক্ৰিটিকেল মিনাৰেল সাপ্লাই চেইন বাই এনশিওৰিং মিনাৰেল এভেইলেবিলিটি from domestic and foreign sources domestic foreign sources দুটাৰ কাৰণ আমি চাম কিছুমান বডিও গঠন কৰি দিছে যেনেকুৱা কাবিল খনিজ বিদেশ ইন্ডিয়া লিমিটেড ইত্যাদি then strengthening the value chains by enhancing technological regulatory and financial ecosystems to foster innovation skill development and global competitiveness in mineral exploration mining beneficiation processing and recycling. Next, the government of India launched the mission in 2020 to establish a robust framework for self-reliance in Atmanirbharta in the critical mineral sector. Under this mission, Geological Survey of India, মনত ৰাখিব এটো নোডাল মিনিষ্ট্ৰীৰ দৰে কাম কৰিব. It has been tasked with conducting 1200 exploration projects. এই ফ্যাক্টবোৰ মনত ৰখা দৰকাৰ যে 1200 exploration project 2024-25 ৰ পৰা 2030-31 লৈ চলাব. A committee formed by the Ministry of Mines in November 2020 to identify 30 critical minerals with 24 included in Part D of Schedule 1 of Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957. So Part D of Schedule 1 of Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 কি আছে critical minerals বোৰ the inclusions of 24 critical minerals in Part D of the first schedule of the Mines and Minerals Development and Regulation Act means that the central government now has the exclusive authority to auction mining leases and composite licenses for this specific minerals. Here meaning to etu hoise je etia central government ot power thakibo exclusive power thakibo etu to auction mining leases and composite license provide korar karone. It also recommended setting up a center of excellence on critical minerals to regularly update the mineral list and guide strategy. Next, আমি চাওচোন এই 30টা যে মিনারেল ক্রিটিক্যাল ঘোষণা কৰা হল হেকিটা কি কি আমি মনত ৰখা দৰকাৰ এইবোৰ কিয়নো অপচনত দি দিব পাৰে 5টা মান দিব সুধিব কোন কেইটা ক্রিটিক্যাল মিনারেল হয় এন্টিমনি বেরিলিয়াম বিসমাথ কোবাল্ট কপার গেলিয়াম জার্মেনিয়াম গ্রাফাইট হাফনিয়াম ইন্ডিয়াম লিথিয়াম মোলিবডেনাম নিওবিয়াম নিকেল PGE phosphorus potash rare earth elements that is RWE, rhenium, silicon, strontium, tantalum, tellurium, tin, titanium, tungsten, vanadium, zirconium, selenium আৰু cadmium. এই 30টা হৈছে ক্রিটিক্যাল মিনারেল যেটো ভাৰত চৰকাৰে আইডেন্টিফাই কৰিছে. ন্যাশনাল ক্রিটিক্যাল মিনারেল মিশন মেইনলি 7টা কম্পোনেন্ট আছে কি কি
Number 1, increasing domestic critical minerals production. ঘৰুৱা যেটো critical mineral production আছে capacity to বহাব বিচৰা হৈছে. Number 2, acquisition of critical minerals assets abroad. হেয়া আৰ্জেণ্টিনাই হওক, বলিভিয়াই হওক, চিলে হওক, অষ্ট্ৰেলিয়া হওক, হিহঁতৰ লগত আমি চুক্তি কিছুমান কৰি পেলাই কেনেকে এই ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলবোৰ আমাৰ ভাৰতলৈ আনিব পাৰো, তাৰ ওপৰত ফোকাস কৰা হৈছে. এটো এটা কম্পোনেন্ট. Number 3, recycling of critical minerals, recycling করা. Then trade and markets and critical minerals, trade and markets. Scientific research and technological advancement. Number 5 component. Number 6 component hoise human resource development. Then number 7, last one, developing effective funding, financing and fiscal incentive. Gutei kita component ami monot rakhibo lagibo. Statement basis question ahibo pare. Critical mineral use kot hoy sauson. Critical minerals are মুখ্য বা essential component of various clean energy technologies and industries. Their importance can be highlighted across different sectors such as solar energy. Critical minerals such as silicon, tellurium, indium and gallium are vital for the production of photovoltaic cells used in solar panels. So kun ketia mainly use hoy silicon, tellurium, indium and gallium. India's current solar capacity is 64 gigawatt, is heavily dependent on these minerals. Then wind energy, rare earth elements like dysprosium and neodymium are used in permanent magnets for wind turbines. Very important. এই দুটা permanent magnet দৰে ইউজ কৰা হয় wind turbine আৰু very very important হয়. Critical mineral, dysprosium and neodymium. India aims to increase its wind energy capacity from 42 gigawatt to 140 gigawatt. যেটো wind energy capacity আছে ভাৰতৰ এটো বৰ্তমানৰ 40-45 গিগাৱাটৰ পৰা 140 গিগাৱাটলৈকে বহাব বিচাৰিছে 2030 চনলৈকে, necessitating a stable supply of these minerals. Then electric vehicles, EVs, lithium, nickel, cobalt, these are key materials used in lithium ion batteries. Under the National Electric Mobility Mission Plan, ভাৰত চৰকাৰে 6 পৰা 7 মিলিয়ন 60 to 70 লাখ EV 2024 চনলৈকে Indian marketot dekhibo bicharise, leading to increased demand for this critical minerals. Then energy storage, lithium ion batteries used in advanced energy storage systems depend on lithium, cobalt and nickel. Ki international initiative, bharat sarkare loa kisuman international initiative sao ami. Kabil, very important, Khaniz Videsh India Limited recently came here SC, a state-owned enterprise in Catamarca, Argentina. Argentina lithium পোৱা যায়, right? So এই জায়গাটোৰ এটা কোম্পানী আছে CAMENSC, তাৰ লগত চুক্তি কৰিছে for lithium exploration covering 15,703 hectares. Kabil also signed MOU with Critical Mineral Office, Department of Industry, Science and Resources, Government of Australia in March 2020. 2022 তো অস্ট্রেলিয়াৰ লগতো চুক্তিবদ্ধ হৈছে. Due diligence is underway for selection of lithium and cobalt projects in Australia for strategic investments through offtake arrangements. Australia লগত আমাৰ free trade agreement টো হৈছে comprehensive যেটো agreement হয়, comprehensive partnership act. So তাৰ ফলস্বৰূপে এই lithium, cobalt, nickel ইত্যাদি দৰে critical mineral বোৰো এক্সপ্লোৰ কৰাৰ কাৰণে, ইনভেষ্টমেন্ট কৰাৰ কাৰণে ভাৰতীয় কোম্পানীসমূহে এটা চুক্তি কৰা হৈছে. এটা সিম্পল কোৱেশ্চন লোৱা হৈছে, which of the following minerals is not included under part D of schedule 1 of the MMDR Act 1957? ইয়াত আমি মুখ্যতঃ কি মেটেৰিয়েল চাও যিবিলাক ক্ৰিটিকেল মেটেৰিয়েল বা মিনাৰেল. সো আপোনালোকে নিশ্চয় এলিমিনেট কৰিব পাৰিব ইয়াৰ পৰা এটা লিথিয়াম আয়ন bearing minerals বা iron ore bearing minerals, titanium bearing minerals, zirconium bearing minerals. তো answer to iron ore. Iron critical mineral নহয়, বাকি তিনিটা, that is lithium, titanium, zirconium, এটা critical mineral হয়. Next, mains ৰ কাৰণে কেনেকৈ আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰিম টপিকটো? There is no better way than to write the answers. And model question has been framed for you. Look at the question. The National Critical Minerals Mission is central to India's aspirations for a self-reliant and sustainable future.
Discuss the objectives, challenges, and strategic importance of the mission in the context of India's energy transition and geopolitical needs. 250 words ভিতৰত এনসাৰটো লিখিব ট্ৰাই কৰিব। নেক্সট টপিকটো হৈছে পিৰিয়ডিক লেবাৰ ফোৰ্স সাৰ্ভে। এই টপিকটো মেইনছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট। যেতিয়া আমি ইকনমিক্সত ডাটা ইউজ কৰোঁ এই সাৰ্ভেটোৰ ডাটাবোৰ আমি তাত ইনক্লুড কৰিব পাৰোঁ বা এছেট আমি ইনক্লুড কৰিব পাৰোঁ। The periodic labor force survey was launched by National Statistics Office in April 2017. প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে 2017 চনত নেশ্যনেল ষ্টেটিষ্টিক্স অফিচে এই পিৰিয়ডিক লেবাৰ ফোৰ্স সাৰ্ভে লঞ্চ কৰিছিলে। মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল টু estimate the key employment and unemployment indicators such as worker population ratio, labor force participation rate, LFPR বা unemployment rate. ওকে, এটো দুটা ক্যাটাগরি দিয়া হয়, এটা হৈছে ইউজুয়াল স্ট্যাটাস আৰু এটা হৈছে কারেন্ট উইকলি স্ট্যাটাস। মনত ৰাখিব PS plus SS আৰু CWS। লেবাৰ ফোর্স পার্টিসিপেশন ইন্ডিকেটরস ইন কারেন্ট উইকলি স্ট্যাটাস। কারেন্ট উইকলি স্ট্যাটাসত এক সপ্তাহৰ ডাটাটো লোৱা হয়। আমি চাব পাৰো LFPR increased for males, labor force participation rate increased for males and slightly for females as well. 25.5 to 25.8 হৈছে আৰু 23 আসলে 74.3%, মেলৰ কাৰণে হেতু 75.6% হৈছে। Similarly worker population ratio যদি চাও 47.0 ৰ পৰা 47.6% হৈছে ওভাৰঅল ইন আৰবান এৰিয়া ক্যাটাগৰি। ওকে, এটো ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয়। কারেন্ট উইকলি স্ট্যাটাস যেটো প্রিন্সিপাল আৰু সেকেন্ডারি PS প্লাস SS ক্যাটাগরি আছে হেতু ইউজুয়াল স্ট্যাটাসটো ভেরি ইম্পর্টেন্ট। আনএমপ্লয়মেন্ট রেট চাব পাৰে, আনএমপ্লয়মেন্ট রেট ডিক্লাইন হৈ আছে। প্রিন্সিপাল এন্ড সাবসিডিয়ারি স্ট্যাটাস এইটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয়, আমি এটো অলপ বিতংভাৱে আলোচনা কৰিম। The labor force participation rate in India remained largely stable between 2023 and 24, though there were some variations across rural and urban areas. At the national level, the overall LFPR remained nearly unchanged with a marginal decline from 59.8% to 59.6%. So, অলপ ডিক্রিজ হৈছে কিন্তু মার্জিনাল এটো 59.8 ৰ পৰা 59.6% হৈছে। ওয়ার্কার পপুলেশন রেশিও যদি চাও আমি এটো অলপ ডিক্রিজ হৈছে 58.0% ৰ পৰা 57.7%, 0.3% ডিক্রিজ হৈছে। আনএমপ্লয়মেন্ট যদি আমি চাও আনএমপ্লয়মেন্ট ৰেট কিছু বাঢ়িছে 3.1 ৰ পৰা 3.2%। এতিয়া আমি চাও এই ডেফিনেশনবোৰ ভেরি ইম্পর্টেন্ট প্রিলিমসৰ কাৰণে। মই যদিও কৈছো টপিকটো ডাটাবোৰ প্রিলিমসৰ কাৰণে ইম্পর্টেন্ট নহয়, কিন্তু এই ডেফিনেশনবোৰ ভেরি ইম্পর্টেন্ট। সুধিব পাৰে লেবাৰ ফোর্স পার্টিসিপেশন রেট কি হয়? Labor force participation rate is defined as the percentage of persons in labor force, মানে percentage of persons in labor force that is working or seeking or available for work in population. জনসংখ্যাৰ ভিতৰত কিমান মানুহে জব বিচাৰি আছে বা কাম কৰি আছে বা ওয়ার্কৰ কাৰণে এভেইলেবল আছে। সো সেই ৰেশিওটোৰ পার্সেন্টেজ 100 দি মাল্টিপ্লাই কৰি দিলে আমি লেবাৰ ফোর্স পার্টিসিপেশন ৰেট পাওঁ। মনত থাকিব যে কোনে জব কিমান বিচাৰি আছে আৰু টোটাল পপুলেশন ইনটু 100। দেন যদি আমি ওয়ার্কার পপুলেশন রেশিও চাও হেতু ডিফাইন কৰা হয় পার্সেন্টেজ অফ এমপ্লয়েড পারসনস ইন দা পপুলেশন। টোটাল পপুলেশন কিমান আৰু তাত এমপ্লয়েড কিমান ইনটু 100, দ্যাট ইজ ওয়ার্কার পপুলেশন রেশিও। দেন আনএমপ্লয়মেন্ট রেট, আনএমপ্লয়মেন্ট রেট কেনেকৈ ডিফাইন কৰা হয় পার্সেন্টেজ অফ পারসনস আনএমপ্লয়েড এমং দা লেবাৰ ফোর্স। তো লেবাৰ ফোর্স ভিতৰত কিমান আনএমপ্লয়েড। সো আমি তিনিটা ডেফিনেশন জানিব লাগিব। মই আকৌ এবাৰ কৈছো লেবাৰ ফোর্স পার্টিসিপেশন রেটটো হৈছে টোটাল পপুলেশনৰ কিমান জব সিকিং বা এভেইলেবল ফৰ জব বা ওয়ার্ক কৰি আছে, আৰু ওয়ার্কার পপুলেশন রেট হৈছে টোটাল পপুলেশন কিমান এমপ্লয়েড হয় ইনটু 100, আৰু আনএমপ্লয়মেন্ট রেটটো হৈছে যে লেবাৰ ফোর্সৰ ভিতৰত কিমান আনএমপ্লয়েড আছে হেতু আমি 100 ৰে মাল্টিপ্লাই কৰি দিলে আমি পার্সেন্টেজত উলিয়াব পাৰো। এই টপিকটোৰ কাৰণে এটা মডেল কোয়েশ্চন লোৱা হৈছে প্রিলিমসৰ। চাওকচোন, consider the following statements regarding the periodic labor force survey and key labor indicators in India. Number 1, the labor force participation rate measures the proportion of employed persons in the total population. Number 2, the worker population ratio is defined as the percentage of persons who are either working or actively seeking work in the population.
Number 3, the periodic labor force survey was launched by the National Statistical Office in April 2017 to provide more frequent labor statistics. Number 4, the current weekly status is based on the activity status of a person during the last 7 days preceding the date of the survey. Which of the above statements given above are correct? নিশ্চয় আপোনালোকে এনসাৰটো দিব পাৰিছে। অপশনটো হৈছে 3 and 4, that is option B. এই দুটা ইন্টারচেঞ্জ কৰি দিয়া হৈছে। লেবাৰ ফোর্স পার্টিসিপেশন রেট এমপ্লয়েড পারসন compared to total population কৰা নহয়, এটো আসলতে ওয়ার্কার পপুলেশন রেট হয়, আর ওয়ার্কার পপুলেশন রেট টু কি হয়, এটো proportion of employed persons into the 100 divided by total population. means of question আহে যদিও ডাইরেক্টলি নুহুদে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন হতে যে জবলেস গ্ৰোথ, যেটো আমি সচৰাচৰ পঢ়ি থাকো যে আমাৰ অৰ্থনীতিটো বিকাশ হৈ আছে কিন্তু সেই অনুপাতে জববোৰ ক্ৰিয়েট হোৱা নাই। Employment generation remains one of the most critical challenges for the Indian economy. Examine the key reasons behind jobless growth in India and suggest measures to ensure inclusive and productive employment. Answer to 150 অৰ্চৰ ভিতৰত লিখি আমাৰ WhatsApp নম্বৰলৈ পঠিয়াব পাৰে। Next topic to hoise about Old Homeopathy Day. প্ৰতি বছৰে এপ্ৰিলৰ 10 তাৰিখটো বিশ্ব হোমিওপ্যাথি ডে হিচাপে পালন কৰা হয়। কাৰ স্মৰণত? ডক্টৰ স্যামুয়েল হাহনেমান, হি ইজ দ্য ফাদাৰ অফ হোমিওপ্যাথি। ইন ইণ্ডিয়া দিস ডে হোল্ডস এ পাৰ্টিকুলাৰ সিগনিফিকেন্স। ভাৰতৰ কাৰণে বিশেষ গুৰুত্বপূৰ্ণ কিয় 100 মিলিয়ন পিপল হোমিওপ্যাথি ট্ৰিটমেন্ট কৰে। দ্য থিম ফৰ ওল্ড হোমিওপ্যাথি ডে ইজ অধ্যয়ন, অধ্যাপন আৰু অনুসন্ধান। দ্যাট ইজ এডুকেশন, প্ৰেক্টিস এন্ড ৰিসাৰ্চ। অধ্যয়ন, অধ্যাপন আৰু অনুসন্ধান। কিছুমান ফ্যাক্ট হয় এইবোৰ ওল্ড হোমিওপ্যাথি ডে লৈ পেলাই আমি চাও যে প্ৰতি বছৰে এপ্ৰিলৰ 10 তাৰিখ ডক্টৰ স্যামুয়েল হাহনেমানৰ স্মৃতিত এই দিনটো ওল্ড হোমিওপ্যাথি ডে হিচাপে পালন কৰা হয়। হোমিওপ্যাথি ইজ ওল্ড সেকেন্ড লার্জেস্ট মেডিকেল সিস্টেম after what? Allopathy. In 2025, India is hosting its largest homeopathic symposium on the occasion of Old Homeopathy Day in Gandhinagar, Gujarat. Kot hoise eto? Gandhinagar, Gujarat. Largest homeopathic symposium. India has 3.45 lakh registered homeopathy doctors, 277 homeopathy hospitals, 8593 homeopathy dispensaries, 277 homeopathy educational institutions. Then the National Commission for Homeopathy, it regulates education and practice, replacing the earlier 1973 with the modern 2020 Act. और 2020 চনত এটো গঠন কৰা হৈছে National Commission for Homeopathy. Then the Central Council for Research in Homeopathy runs 35 plus research centers and OPDs advancing evidence-based homeopathy. The Pharmacopoeia Commission ensures high-quality medicines through standard pharmacopoeias and testing labs. The Homeopathy Central Council Act 1973 was replaced by the National Commission for Homeopathy Act 2020 to modernize and reform homeopathic education, practice and research through transparent and scientifically driven regulatory framework. আগতে যেটো এক্ট আছিল যে হোমিওপ্যাথি ৰেগুলেট কৰা আছিল, এটো হৈছে 1973 হোমিওপ্যাথি সেন্ট্রাল কাউন্সিল এক্ট, যেটো 2020 চনত এমেন্ড কৰি পেলাই ন্যাশনাল কমিশন ফৰ হোমিওপ্যাথি এক্ট বনোৱা হৈছিল আৰু তাৰ আন্ডাৰতে ন্যাশনাল কমিশন ফৰ হোমিওপ্যাথি ফৰ্ম কৰা হৈছিল। Very simple question. Ketia Old Homeopathy Day celebrate kora hoy? The answer is April 10. That is option C. Means of question eta, homeopathy has gained significant popularity in India and across world as an alternative form of medicine. In light of Old Homeopathy Day, discuss the contribution of homeopathy to healthcare, its advantages and limitations, and the challenges faced in its widespread acceptance. আপোনালোকে এনসাৰটো লিখি আমাৰ WhatsApp নম্বৰলৈ পঠিয়াব পাৰে। এনসাৰটো 150 অৰ্চৰ ভিতৰত লিখিব, যত্ন কৰিব। আজি আমি এইকেইটা টপিকে ডিসকাস কৰিলো। আপোনালোকে যদি ভিডিওটো ভাল পাই থাকে অনুগ্ৰহ কৰি লাইক কৰিব, কমেন্ট সেকশনত জনাব আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব। থ্যাংক ইউ।